Tulai hin chapang chacha jinei akitam jeh ahilouva le aphat lou changa jinei jong akitam jeh jong hintin, lunggel theilouva jinei, pilhing louva jinei akitam jeh jong hintin, igamsung uva hin mou dinmun, mou hina tuh, mou kiti numei, ahilouva thucheng, ahilouva le mou insunga atam tan ahi. Chapang chacha ahilouva phat lou changa lunggel pilhing louva jinei ahi kit jeh uvin, atehpi toh atehpu toh akitoh thei pon, atehpi atehpu ngailut ji ahepon, insunga natoh ji dan ahepon, aji seba bol ji dan ahepon, acha sin dan ahepon, houbung sunga lhat ji dan ahepon, kimanchah ji dan, ham dan ahepon, anungsang bou ngai ngai jing. Lunghel hel jing. Ae, lunghel jongleng, ahilouva ka insung, ka nungsang ngai lheh jongleng, kei ajinei kahitan, ka tehpu, ka tehpi, ka tehpu joh ka ngailut ding, ka lhunna insunga ka ngailut ding, ka khohsah ding ahi ti hi achapanga, chapang tahtah jinei aum jeh in ageldoh thei tapouvin, boina tampi asolo tan ahi. Tuni kho in anungsang ngai ngai jing mou hon hiche hi athahbeh in ana gel u hitin, athahbeh in kitilkhouna ana bol u hite. Mi tampin ji anei jou nunga jong anungsang ngai ngai jing. A in a che che jing. Koiham a anu apa anungsang ngailou ding, a u anao ngailou dinga. Phat jouse a che che jing, che che jing. Anungsang a che popo la le Amazon te sei sei jing. Atehpi atehpu phatmo dan, atehpi atehpu pha jongle aphamo dan a sei sei jing. Mi tampi aumin. Anungsanga kiphin phin jing. Amaho in a eihatohsah uve, ahiti akhati uve, ajite dem dem jing. Anungsanga complain, complain, complain box bol bol in mi tampi akiumin ahi. Mong thei mong mong lou. Ajipa jol jol jing, ka gamlang uva, ka kholang uva cheng taite lai ka um sot poi, ka ahilouva le ka cheng nom poi ti mi tampi aumin ahi. Hijeh a hi mi tampi, mi upa tampi in ajite akithujosah uvin, a insung aman atuh ding chu tuh talouvin, ajinu thu a kikai in a insung adalha in, hitia chun insung chehchauva mi tampi aumlo jin ahi. Numei lungthim se gel a, mi insunga kitomona ding sem a, mi insunga kitomona ding jat chom chom bol a seidoh a, ajipa hitia chu kai lele jing. Ama ham khat chu service nei hung hi ding, ajipa te service neilou ahijeh a chu, ajipa jong ajinu thu chu ngai kit mi tampi akiumin ahi. Anungsanga bou che che jing, kholai leng leng jing. Anungsang te thu thu sei sei jing. Phone dunga anungsang te lim pou koi koi jing. Anungsang te thu thu bou sei sei jing. Anungsang te ka ngai, angaina thu sei sei jing. Anungsang te, ipi ham, anu apa ngaina bou sei sei jing. Nangho insung kahung lhun a pat na, ka genthei ti ti Amazon te toh kinahna jing. Jing thou lou. Enghot hotna na atoh jongle bol jing. Atehpi le atehpu enghotna kisa jing. Tulai mou tampi aumin deium lou tah khat ahi. Atehpi atehpu toh kitoh lou mi tampi aumin ahi. Nungsang ngai val kiti hi, insunga kitona umpoi ti hi athahbeh in mou hon naheu hite. Koima anungsang ngailou dinga. Hijongle numei ching chu anungsang ngai lheh jongle kitim ahi. Nungsang ihin ngai val teng insunga kitona chamna umpoi ti jong igeldoh diu ahi. Numei ching chu anungsang ngai teng jong, ajipa koma he o. Insunga khatvei chete ka ngai val e. Atehpi ko, atehpu koma, hepa, heno. Ka insunga, ahilouva le, in a khatvei ga phange, neisol in. Na. Ahilouva, atehpi in, atehpu in, achangseh a asol jongle, ka changseh a kache lou ding, ka jipa toh kache ding e. Ahilouva le, anu koma, atehpi koma, heno, eini che hite, ati chu numei ching chun. Na, kiphalam tah um e. Ahilouva numei ching chu, atehpi, atehpu in, boi, nanungsanga chen lang, nanu le pa toh khatvei beh kakimuto tang o, nakimuto louna sot tahi, ati jongle. Numei ching chu, eno, aphanante, kache nom poi, iche diu jongle khatvei eiho khat kache khom nau hite. Adinmun akhet hi, hiti chu numei ching chun thu asei hi. Na, ahilouva le, insunga acha, anaote ho jong chu ajipa koma chun eini mi upa ahitan, mi unu ahitan, ichate ihoitup ding. Inu ipa ateh tan, ichate ihoitup ding. Ahilouva inu ipa ivet ding, insung ivet ding ahi. O, ju hung kham hih in, inu le ipa eini vet ding ahi tia ajipa chu atilkhou hi na. Maicham sema lamkai hi. Anaote ho aseba bol hi. Anungsangte seh seh angailu pon, anungsangte sangin Amazon te joh angailu ahi. Na. Chuteng tahle atehpi tehpu in amounu chu kipapin, o, kamounu aching val behseh jin tin, amounu dinga itna imacha neipon, adeidei achohpeh uvin, adeidei abolpeh uvin, aneilou sasan abol in ahi. Min hiche mouching in chun, o, katehpi le katehpu eingailu val behseh jin tin alhi asuh in, nanei khamkham uva nabol aphaset tai, kei dinga genthei ha kipeh val hih uvin, atin, atehpi le atehpu chu hitichun ahoulimpi kit in ahi. Numei ngol in vang, kadei jong neichohpeh joulou, kahin kahung lhun a pa ponse, ponve khat jong kakichoh joulou, kalhalo jong, nangho insunga kakoi koi jing, kanungsanga kathot khah lou, keia kadei kangai kachoh khah lou, kachapa dinga ipi kachoh khah em, kachanu a dinga ipi kachoh khah em, hitia hi kiphin kiphin jing ahi. Atehpi le tehpu hamdoh ngamlouva lha lha jing, sanpeh pu a houlim lim jing numei tampi um ahi. Kum 10 insunga aumna, alhunna hita jongle, numei chin chu atehpi atehpu aji a angsung masanga houlim abol ngamlou lai ahi, phun ngamlou lai ahi. Alungnat nat ma le akapi nalai ago a. Hiche ho chu koin angailut da ding ham, hitobang ngailutna thei mi vang a tulai a kikhahna aumpon ahi, igamsunga pohnat umtah ahi. Tulai a atamjo insung kena hi mou jeh ahi, midang jeh jong hinante mou jeh ahi tin hasei u tuni khon vang. Ucha kingai lai kitohmo a asemdoh a, ajipa apuisehna, ajipa toh a hinkhote kingai lai asuhkhenna, atehpi le ajipa hitia chu kitohmo tah a asolo ji mi tampi aum jin ahi. Deium lou penpen ahi na. Numei mouching vang hi igamsung a ingaicha uve. Insung semtup ding ihiuvin, insunga bomb gasep lut ding ihipouve ti hi numei hon, mouten isuhmil lou diu ahi. Mou dinmun khat kiti chu nomlou ahi. Anop lou chu hena sasa ji nei nahin, anop lou ho chu nakimaitopi naphun lou ding ahi. Mou kiti chu anop lou dan dan, jing matah tho ding, nao eh sop ding, bu hon ding, lhong theh ding, tehpi le tehpu chu a eh ajun jong sop thei le sop nalai ding, ajipa seba bol ding, bu amin jong bu thuh ding, bu aneh chai jongle hitia chu kong sop nalai ding, bu atui lou jongle mou chunga phun diu, numei chunga. Atui jongle mou chunga chu ding, atui mo jongle mou chunga chu ding, kong le bel aneh chai jongle asop ding mou hi ding, bu thuh ding, bu hon ding jong mou hi ding, insunga housit chang ding pen mou hi ding, chuteng tahle insunga atoh a, aleva asepha, hitia chu mou chunga kingoh ahi. Hiche chu mou dinmun ahi, ha ahi, koiman kijou lou ahi. Amavang hiche chu alou theilou dinmun ahitah jeh a chun, hiche ho hi kajo ding ahi, hethem puma, tia hi nakigel lhah ji nei nahin, hiche ho chu nakigel lhah theilouva ahile ji nanei lou ding ahi. Hiche ho kigel lhah theilou jeh a chu, ji inei jiuvin ahile, khonung tenga hile boina um ji ahi. Hiche hahsa ho chu o, hena sasa ji nanei a, phun lou beh a nabol tenga hile, natehpi, natehpu nahin lungset ding, nahin khoto ding ahi. Tulai a atehpi, atehpu phatah tah um ahi. Atehpi le atehpu phatah tah ho nave le chun amounu phalou ahi. Amounu phatah tah ho nave kit le chun atehpi le atehpu pha kit lou ahi. Nahethem a? Khangche dan hi. Anungsang ngai ngai jeng. Mi toh kiphun a, atehpi le insung mi toh kinah ham khat na le anungsang a jam loi loi jeng kiti ho jong khu analna nal ahiuvin. Numei ching vang chu insunga kinahna atehpi le atehpu toh um ham, aji toh kinahna um jongle mo jam lou ahi. Ajipa toh kinah le atehpi koma kiphin a, kajipan hiti khati ahi, ati a um ahi. Hiche a chu agu a chu ajipa kidoi lou mo mo tenga le atehpi le atehpu toh decision alah uva, ajipa phatna dinga phem khat angaito ahi. Insunga atehpi ham, insung mite alhunna te toh akinah a le, anungsanga ajam pon numei ching chu, amajon te asopi atehpi atehpu ahilouva alhun mi khat, ama ajipa sopite khat kom mama chu galhung ahi. Hiche chu numei ching ahi. Akhohna lulutna a, alhunna te insung genthei betbet te ahi jeh uva chun, anungsan te kisonpi kit. Thingnoi khat te jong ana hi maithei. Ahilouva mi hausa te bol thei tah, ahilouva service nei tah te jong hi maithei hiche mounu chu. Hiche anungsan kisonpi pi jing. Hiche a chu alhunna te insunga chu hiche kamsu chu boldoh, boldoh doh jing. Mi tampi kium ahi. Pasal hon jong ahet diu chu ji lhen dan. Mou hon jong ahet diu chu hao in lang, ching in lang, bol thei jongle chun nalhunna insung hi naja ding ahi. Naji naja ding, natehpi, natehpu naja ding ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Mou pha ingaicha uve. Moupha hon moupha dingin tup u hite. Numei hon moupha ding kigel u hite. Mi insung suse ding kigel pou hite. Kigu pou hite. Asempha dinga jong ikigel diu, ikingaito diu ahi. Chuteng tah jongle, tehpi, tehpun jong ihet diu, mou ingailut diu ahi. Tehpi, tehpu, tehpi in jong mi tampin amou bol ji dan, seba bol dan ithem pouvin ahi. Het ding chu ipi ham, tehpi in achapa in adei numei chu, amounu chu asanpeh ding hoitah a. Amounu angailut ding, amoute ho kah a sih nei lang nei abol lou ding ahi, tehpi in ahet ding khat chu. Amounu ngailutna neitah a kanao, boi, tia akou ding ahi. Amounu tohna phatah ahetpeh ding, insung chanchin phatah ahil ding, amounu in chendoh ding agelkhoh ding, amounu koma culture ho achonna dan ho phatah ahil ding, mounu thilpha bol hetpeh a kipachat to ding ahi. Mounu hahsat ho ahetpeh ding, pengthah lou ahile apengthahna ding khohsahpeh ding, mounu ataopeh jing ding, kah lah lah taokhomna ho amanpeh jing. Hitia chu tehpi in amounu angailut ding, aseba bol kit ding ahi. Mounu in jong achapa adei le anu apa jong adei ding. Na, tehpi tehpu mimol hijongle ajabol ding. Ajotnate, ijotnate insung chu seiset lou ding ahi. Tehpi phal louva eima nungsangte thilpeh jong habol lou ding ahi. Itehpi, itehpu adamna alai le, aneh achah phatea sempeh ding, an neh khompite ji got ding, aneh ho sempeh in thuhpeh ding, itehpi, itehpu, tehsepi, tehsepu ti lou ding, heno, hepa, hegang, heni, chule adang dang sei ding ahi. Tehpi le mounu in jong hitia chu kingailu tah a hinkho aman ding, abol dinga lom ahin bol tenga le kitona um ding ahi. Chule tehpi le tehpun jong, tehpin jong abol khom ding, kitoh del a, kihoulim dil del a um hon ding, insung maicham asem khom hon ding, ahahsat ho kiseipeh to hon ding, kiminkou, kiminsah dan angaina thei pen a hiti chu abol hon ding ahi. Acha bang anu banga kigel hon ding ahi na. Tulai a tehpi hon jong amoute bol dan athem pon, mouten jong atehpi bol dan athem pon. Hiche hi iboinau khat ahi. Adeh a mouten athah ben geldoh, ilhunnau insung nungsan ngai val behseh kiti ho koiman eivet nom lou ahi. Christian hinkho toh kitoh pon, angai jouse Pathen in phatthei naboh hen lang, chihna le khantouna ilungthim sung uva, i society sung uva Pathen in eiphungvuh tauhen. Amen.